ameyme lingonê to. Ya Duzgin Baba, mineta ma qewul ke. Qomê ma o ke amo îta çi nîyet ra amo, qewul ke. Ha ke murad wazena murad ci de, az wazena az ci de. Rizqê dîne kêm meke. Duzgin Baba, nequnîye ma o qomê ma ra dûr ke. Haştîye bîya, rindîye bîya Duzgin Baba. Kam ke tenge der o, tenge ra veze Duzgin Baba. Na miletê ma amo îta, nîyaz qirbanê dîne hece meke. Xortonê dîne murad ci de, wayîrê az ke. Yê ke şîye Heqîya ho vîra meke. Ma ho vîra nêkerde. Werte gul nur de hewna şêrê. Hardê dewres, asmeno kewe ya roşta homete. Rave dar kemer de, bir de vergê yaban de, têr tur de, dîna alem de, çîyê ke mendik ma feqîrû de. Na qomê ma bîya têlewe, pagonê pî kalikonê ma şên ke. Lozine de adir weke. Ya melekê sodir û sondî. Hardê ma ra, hardê dewreş de, qomê ma bêkes meverde. Ya Düzgün Baba, ne niyetle geliyor insanlarımız, kurbanlarını kabul eyle. Niyaz û lokmalarını kabul eyle. Boşa çıkarma. Murat isteyene murat ver. Evlat isteyene evlat ver. Ya Düzgün Baba, kim dardaysa yetiş imdadına. Gurbetten gelmişler memlekete. Mezarlarını, ziyaretlerini ziyaret edenlere sağlık ver. Sağlıkla gelsinler, sağlıkla gitsinler. Evlat sahibi et gençlerimizi. Rızkını eksik etme. Kötü yollardan koru Düzgün Baba. Yoldaş ol. Ya Muzir Baba, tok ma dera. Gola Buyere tok ma dera. Jele tok ma dera. Bağire tok ma dera. Ana Xaskare tok ma dera. Ma sima ho vîra nêkerdê. Ya hardo dewres, asmeno kewe. Kam ke tenge der o, tenge ra veze. Ya Xizir, ti esta. Xortona ma can weşîye ci de. Sima xêr amê cîger. Ah, yaman dikkat. Hoş gelmişsiniz. Ne dileğiniz varsa kabul etsin ciğerim. Eyvallah. Oh. Ya Xizir. Tamam. Hoş gelmişsiniz. Ne dileğiniz varsa kabul etsin ciğerim. Düzgün Baba can sağlığı versin hepinize. Oh. Ya Elî ya oğlu. Tam ke tenge.